Ацы бон ӕцӕгӕйдӕр хъӕздыг уыд алыхуызон мадзӕлттӕй. Стыр Ныхас ӕмӕ фӕсивӕды комитеты уӕнгтӕ Ленины фӕзы сарӕзтой цымыдисаг концертон программӕ. Сывӕллӕттӕ радзырдтой сӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕ хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Адӕм зарӕг ӕмӕ кафтхъуаг нӕ уыдысты. Республикӕйы алыхуызон кафджыты къордтӕ равдыстой аив ӕмӕ рӕсугъд номыртӕ. Ӕрбацӕуджытӕй бирӕтӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ ӕрмӕст ацы бон нӕ, фӕлӕ алы бон дӕр хъуамӕ арӕзт уой, уӕд ирон ӕвзаг тыхджындӕр кӕндзӕн. Мадӕлон ӕвзаджы рӕсугъд зӕлтӕ фыццаг фехъусӕм нӕ мадӕй, нӕ ныййарджытӕй, фӕстӕдӕр та хистӕртӕ нын цы аргъӕуттӕ ӕмӕ таурӕгътӕ фӕдзурынц, уыдонӕй кӕны хъӕздыгдӕр. Бирӕ ӕнусты сӕрты нӕм чи рхӕццӕ ӕмӕ нын нӕ фыдӕлтӕй цы рӕсугъд ӕвзаг баззад, уый хъуамӕ махыл ма банцайа, фӕлӕ цӕра дарддӕр ӕмӕ нӕ алкӕй хӕс дӕр у йӕ хъахъхъӕнын. Абон фарста лӕууы, бахъахъхъӕнӕм не взаг, рапарахат ӕй кӕнӕм, фӕстӕмӕ дзы пайда кӕнын райдайӕм, ӕви йыл нӕ къух ауигъӕм. Мӕнӕ ӕз куыд зӕгъын, къух ауигъыныл мах разы не стӕм, стӕй мын ацы фӕсивӕд абон ам чи бацархайдта, уыдон дӕр разы не стӕм. Уый тыххӕй архайынц, ис сӕм цыдӕр хорз хъуыдытӕ, ис сӕм хорз фӕндтӕ, ӕмӕ сӕ мах дӕр нӕ бон цас уыйбӕрц сыл фӕхӕцыдыстӕм, ауынаффӕ кодтам ӕмӕ абон архайынц, мӕнӕ уӕхӕдӕг ӕй уынут.